Majjhima Nikāya, Mūlapāṇattha Pāli, Dhammadāyāda Sutta. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Tatra kho bhagavā bhikkhū āmantesi bhikkhavoti. Bhadanteti te bhikkhū bhagavato paccassosuṃ. Bhagavā etadavoca. Dhammadāyādā me bhikkhave pattidhammā āmisadāyādā. Atthi me tumhesu anukampā. Kiñci me sāvakā dhammadāyādā bhaveyyuṃ no āmisadāyādāti. Tumhe ca me bhikkhave āmisadāyādā bhaveyyātha no dhammadāyādā. Tumhepi tena ādiyā bhaveyyātha āmisadāyādā. Satthu sāvakā viharanti no dhammadāyādāti. Ahampi tena ādiyo bhaveyyaṃ āmisadāyādā. Satthu sāvakā viharanti no dhammadāyādāti. Tumhe ca me bhikkhave dhammadāyādā bhaveyyātha no āmisadāyādā. Tumhepi tena na ādiyā bhaveyyātha dhammadāyādā. Satthu sāvakā viharanti no āmisadāyādāti. Ahampi tena na ādiyo bhaveyyaṃ dhammadāyādā. Satthu sāvakā viharanti no āmisadāyādāti. Tasmā ṭhitā me bhikkhave dhammadāyādā bhavatha mā āmisadāyādā. Atthi me tumhesu anukampā. Kiñci me sāvakā dhammadāyādā bhaveyyuṃ no āmisadāyādāti. Idāhaṃ bhikkhave buddhavīyasaṃ pavārito paripuṇṇo pariyosito sukhito yāvatassa. Siyā ca me piṇḍapātoti ekadhammo chattariyadhammo. Atha dve bhikkhū āgañcheyuṃ sikkhāya dubbalyaparetā. Tayāhaṃ evaṃ vadeyyaṃ. Ahaṃ kho me bhikkhave buddhavī pavārito paripuṇṇo pariyosito sukhito yāvatassa. Atthi ca me ayaṃ piṇḍapātoti ekadhammo chattariyadhammo. Tasse ākaṅkhatha bhuñjatha, no ce tumhe bhuñjetha, idha nāhaṃ appavārite vā chālessāmi, apaṇṇake vā udake obhilapessāmīti. Tatra bhikkhuno evamaññaṃ. Bhagavā kho buddhavī pavārito paripuṇṇo pariyosito sukhito yāvatassa. Atthi cāyaṃ bhagavato piṇḍapātoti ekadhammo chattariyadhammo. Tasse mayaṃ na bhuñjissāma idāni bhagavā appavārite vā chālessati, apaṇṇake vā udake obhilapessati. Vuttaṃ kho panidaṃ bhagavatā dhammadāyādā me bhikkhave bhavatha mā āmisadāyādāti. Āmiseññatayaṃ kho panidaṃ yadidaṃ piṇḍapāto. Yannūnāhaṃ imaṃ piṇḍapātaṃ abhuñjitvā iminā vā sikkhāya dubbalyena evaṃ imaṃ rattiṃ divāvidhinā mayanti. So taṃ piṇḍapātaṃ abhuñjitvā teneva sikkhāya dubbalyena evaṃ taṃ rattiṃ divāvidhinā meyya. Atha dutiyā bhikkhuno evamaññaṃ. Bhagavā kho buddhavī pavārito paripuṇṇo pariyosito sukhito yāvatassa. Atthi cāyaṃ bhagavato piṇḍapātoti ekadhammo chattariyadhammo. Tasse mayaṃ na bhuñjissāma idāni bhagavā appavārite vā chālessati, apaṇṇake vā udake obhilapessati. Yannūna imaṃ piṇḍapātaṃ bhuñjitvā sikkhāya dubbalyaṃ parivinoditvā evaṃ imaṃ rattiṃ divāvidhinā mayanti. So taṃ piṇḍapātaṃ bhuñjitvā sikkhāya dubbalyaṃ parivinoditvā evaṃ taṃ rattiṃ divāvidhinā meyya. Kiñcāpi so bhikkhave bhikkhu taṃ piṇḍapātaṃ bhuñjitvā sikkhāya dubbalyaṃ parivinoditvā evaṃ taṃ rattiṃ divāvidhinā meyya. Atha kho asuyeva me purimo bhikkhu phussataro ca pasaṃsataro ca taṃ kissa hetu? Teñhi tassa bhikkhave bhikkhuno dīgharattaṃ apacchatāya susuttā sallekkhā subharatāya viriyārabbhāya saṃvattissati. Tasmā ṭhitā me bhikkhave dhammadāyādā bhavatha mā āmisadāyādā. Atthi me tumhesu anukampā. Kiñci me sāvakā dhammadāyādā bhaveyyuṃ no āmisadāyādāti. Idamavoca bhagavā. Idaṃ vatvāna sugato udayāsanaṃ vihāraṃ pavesi. Tatra kho attamanā sārīputto ācikkhate bhagavato bhikkhū āmantesi: Āvuso bhikkhaveti. Āvusoti kho te bhikkhū āyasmato sāriputtassa paccassosuṃ. Āyasmā sāriputto etadavoca: Kittāvatāti no kho āvuso tattha bhavavivaṭṭassa viharāto sāvakā vivekaṃ nānussakkhanti. Kittāvatā ca pana tattha bhavavivaṭṭassa viharāto sāvakā vivekamanusakkhantīti. Dūrasopi kho mayaṃ āvuso ācikkhasmāyasmato sāriputtassa santike etadassa bhāsitassa arthamaññato. Sādhu vata āyasmantaṃ yeva sāriputtaṃ paṭibhātu etassa bhāsitassa attho āyasmato sāriputtassa sutvā bhikkhū dhāressantīti. Tenāvuso suṇātha sādhukaṃ manasikarotha bhāsissāmīti. Evamāvusoti kho te bhikkhū āyasmato sāriputtassa paccassosuṃ. Āyasmā sāriputto etadavoca: Kittāvatā no kho āvuso tattha bhavavivaṭṭassa viharāto sāvakā vivekaṃ nānussakkhanti. Idamāvuso tattha bhavavivaṭṭassa viharāto sāvakā vivekaṃ nānussakkhanti. Yesañca dhammānaṃ tattha pahānamāha, te ca dhamme na pajahanti, bahulīkā ca honti satthalikā okkamane pubbaṅgamā bhavaviveke nakkhattadūrā. Tatrāvuso therā bhikkhū tīhi ṭhānehi gārassa bhavanti tattha bhavavivaṭṭassa viharāto sāvakā vivekaṃ nānusakkhantīti. Iminā paṭhamena ṭhānena therā bhikkhū gārassa bhavanti. Yesañca dhammānaṃ tattha pahānamāha, te ca dhamme na pajahantīti. Iminā dutiyena ṭhānena therā bhikkhū gārassa bhavanti. Bahulīkā ca satthalikā okkamane pubbaṅgamā bhavaviveke nakkhattadūrāti. Iminā tatiyena ṭhānena therā bhikkhū gārassa bhavanti. Therā āvuso bhikkhū imehi tīhi ṭhānehi gārassa bhavanti. Tatrāvuso majjhimā bhikkhū navā bhikkhū tīhi ṭhānehi gārassa bhavanti tattha bhavavivaṭṭassa viharāto sāvakā vivekaṃ nānusakkhantīti. Iminā paṭhamena ṭhānena navā bhikkhū gārassa bhavanti. Yesañca dhammānaṃ tattha pahānamāha, te ca dhamme na pajahantīti. Iminā dutiyena ṭhānena navā bhikkhū gārassa bhavanti. Bahulīkā ca honti satthalikā okkamane pubbaṅgamā bhavaviveke nakkhattadūrāti. Iminā tatiyena ṭhānena navā bhikkhū gārassa bhavanti. Navā āvuso bhikkhū imehi tīhi ṭhānehi gārassa bhavanti. Ettāvatā kho āvuso tattha bhavavivaṭṭassa viharāto sāvakā vivekaṃ nānusakkhanti. Kittāvatā ca pana āvuso tattha bhavavivaṭṭassa viharāto sāvakā vivekamanusakkhanti. Idamāvuso tattha bhavavivaṭṭassa viharāto sāvakā vivekamanusakkhanti. Yesañca dhammānaṃ tattha pahānamāha, te ca dhamme pajahanti, na ca bahulīkā honti hena satthalikā okkamane nakkhattadūrā bhavaviveke pubbaṅgamā. Tatrāvuso therā bhikkhū tīhi ṭhānehi pasantā bhavanti tattha bhavavivaṭṭassa viharāto sāvakā vivekamanusakkhantīti. Iminā paṭhamena ṭhānena therā bhikkhū pasantā bhavanti. Yesañca dhammānaṃ tattha pahānamāha, te ca dhamme pajahantīti. Iminā dutiyena ṭhānena therā bhikkhū pasantā bhavanti. Na ca bahulīkā na satthalikā okkamane nakkhattadūrā bhavaviveke pubbaṅgamāti. Iminā tatiyena ṭhānena therā bhikkhū pasantā bhavanti. Therā āvuso bhikkhū imehi tīhi ṭhānehi pasantā bhavanti. Tatrāvuso majjhimā bhikkhū navā bhikkhū tīhi ṭhānehi pasantā bhavanti tattha bhavavivaṭṭassa viharāto sāvakā vivekamanusakkhantīti. Iminā paṭhamena ṭhānena navā bhikkhū pasantā bhavanti. Yesañca dhammānaṃ tattha pahānamāha, te ca dhamme pajahantīti. Iminā dutiyena ṭhānena navā bhikkhū pasantā bhavanti. Na ca bahulīkā na satthalikā okkamane nakkhattadūrā bhavaviveke pubbaṅgamāti. Iminā tatiyena ṭhānena navā bhikkhū pasantā bhavanti. Navā āvuso bhikkhū imehi tīhi ṭhānehi paṭhattā bhavanti. Ettāvatā ca amhehi sambhataṃ puññasampadaṃ viharanto sāvakā vivekamanusikkhanti. Tattha āhutto lobho ca pāpako doso ca pāpako, lobhassa pahānāya dosassa pahānāya atthi majjhimā paṭipadā cakkhukaraṇī ñāṇakaraṇī upasamāya abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattati. Katamā ca tā āhutto majjhimā paṭipadā cakkhukaraṇī ñāṇakaraṇī upasamāya abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattati? Ayameva ariyo aṭṭhaṅgiko maggo, seyyathīdaṃ: sammādiṭṭhi sammāsaṅkappo sammāvācā sammākammanto sammāājīvo sammāvāyāmo sammāsati sammāsamādhi. Ayaṃ kho sā āhutto majjhimā paṭipadā cakkhukaraṇī ñāṇakaraṇī upasamāya abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattati. Tattha āhutto kodho ca pāpako uppanāho ca pāpako maggo ca pāpako palāso ca pāpako icchā ca pāpakā miccháñca pāpakaṃ māyā ca pāpikā satthiñca pāpakaṃ dambho ca pāpako sārambho ca pāpako māno ca pāpako atimāno ca pāpako mado ca pāpako pamādo ca pāpako, madassa ca pahānāya pamādassa ca pahānāya atthi majjhimā paṭipadā cakkhukaraṇī ñāṇakaraṇī upasamāya abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattati. Katamā ca tā āhutto majjhimā paṭipadā cakkhukaraṇī ñāṇakaraṇī upasamāya abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattati? Ayameva ariyo aṭṭhaṅgiko maggo, seyyathīdaṃ: sammādiṭṭhi sammāsaṅkappo sammāvācā sammākammanto sammāājīvo sammāvāyāmo sammāsati sammāsamādhi. Ayaṃ kho sā āhutto majjhimā paṭipadā cakkhukaraṇī ñāṇakaraṇī upasamāya abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattatīti. Idamavoca āyasmā Sāriputto attamanā te bhikkhū āyasmato Sāriputtassa bhāsitaṃ abhinandunti. Dhammadāyādasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Tati